Ustazlar hám miymanlar, búgin biz ushın júdá úlken bayram. Xosh, Birinshi ustazım atlı keshesi. Adam balasınıń yadında ayrıqsha saqlanıp, úlken ómirge tayarlaytuǵın bilim orayı bul mektep. Birinshi qolǵa qálem uslap, úlken ómirge tayarlaǵan ustaz máńgi este qaladı. Bunnan 4 jıl burın mektep bosaǵasın atlaǵan balalarımız oqıp, bilim qanatların qataytıp, baslawısh klass penen xoshlasıp atır. Aldımızda qanat qaǵayın dep turǵan oqıwshılarımızǵa birinshi baylıq densawlıq. Aqıllı, bilimli, el basqaratuǵın ul-qızlar bolıp jetilsin tilep qalamız, dep keshemizdi ashıq dep járiyalaymız. ata-analar, kásiplesler hám áziz oqıwshılar. Minekey, búgin baslawısh klassta oqıǵan birinshi muǵallimimiz benen xoshlasıw aldında turıpsızlar. Sizler endi, Quda qálese, kelesi jılı joqarı klass oqıwshıları bolasızlar. Usı joqarı klassqa barǵan waqıtlarıńızda kimniń oqıwshısı, Jámiylanıń oqıwshısı, Jámiylanıń tárbiyalaǵan klası dep maqtana alatuǵınday oqıwshılar bolıp jetiskeysiz dep tileymen. Ata-anańızdıń aldında aman bolıp, usı mektebimizdiń abırayın respublika kóleminde tanıtatuǵın belgili azamatlar, azamatshalar bolıp jetiskeysizler. Jámiyla, minekey, jumıslarıńızda tabıs bolsın. Usı jas áwladtı tárbiyalawda hesh qashan sharshamań. Bayramlarıńız bayramlarǵa ulassın, qutlı bolsın. Óz balasına kem kórmey, oqıwshını jazıwǵa úyretken baslawısh klass muǵallimlerine birinshi ustazım qosıǵın arnaymız. Marhamat. Qádirli ustazlar, miyrimli ata-analar! Xosh kelipsiz! altınsha klassta qollap, sol eń jaqsı oqıwshılar bolıp, jaqsı bahalarǵa pitkerip, mına muǵallim bergen tárbiyasın ámelde qollanadı dep isenemiz. Sol sizlerdi birinshi klassqa kelgen qádemińizde appaq qaǵazday bolǵan bolsa, endigi jaǵında minekey sózlerdi úyrenip, háriplerdi, matematikalıq máseleler, ámellerdi islep úyrendi. Endigi jaǵında da usı bilimińizdi en jaydırıp, jaqsı oqıwlarǵa kiretuǵın oqıwshılar bolıp jetiskeysiz deymiz. Assalawma áleykum, húrmetli ata-analar, áziz ustazlar. Mine, búgin Turdımuratova Jámiylanıń oqıwshıları tórtinshi klasstı pitkerip atır, minekey, oń bolsın. Mına ushırıp atırǵan qarlıǵashlardıń qanatı, párwazları bálent bolsın, Qudayım. Usılar keleshekte bir belgili insan bolıp jetilisip, ata-anasınıń aldında hadal perzent bolıp jetiliskey, Qudayım. Usı mektepten bir jaqsı ataq, abırayǵa erisken ul perzent, ul-qızlar bolıp jetiliskey, Qudayım. Saw bol. Assalawma áleykum, ata-analar. Mine, búgin perzentlerimizdiń tórtinshi klass xosh kelgen oqıwshılarınıń bayramı menen hámmeńizdi shın júrekten qutlıqlaymız. Mına Turdımuratova Jámiyla de klasın, ulım tórtinshi klasstı pitkerip, qarlıǵashlardıń qanatı talmay, bir jaqsı seni tabıslarǵa jetkere bersin. Miynetińniń jemisin kórgeyseń. Mına ata-analarǵa tilegim, ullarıńızdı, qızlarıńızdıń bir densawlıqları bekem bolsın, jaqsı bir perzent, ul-qız bolsın. Usılardıń bir dáwletli, baxıtlı qız bolsın. Usı qızlarıńız hámiyshe sizlerdi jaqsı táreplerińizdi júzege shıǵara bersin. Joqarı oqıw orınlarına kirsin. Hámiyshe usı qızlarıńızdıń tileklerin bersin, ul-qızlarıńızdıń. Bayramlar jáne bir mártebe qutlı bolsın, bayramnan bayramǵa jetkere bersin. Turdımuratova Jámiylaǵa tabıslar tileymiz. Raxmet, áziz ustazlar, sizlerge de tabıslar tileymiz. Qolımnan uslap sızıp úyrettim. Qáteńdi ońlap, jazıp úyrettim. Ómirge baslap oqıp úyrettim. Birinshi ustazım, birinshi ustazım. Mekteptiń júregi óziń muǵallim. Tek keregim húrmetińe saǵan kim? Insanlar alǵısı aytıwǵa saǵındım. Ullı is basshısı óziń muǵallim. Endigi náwbette tórtinshi D klass oqıwshılarınıń birinshi muǵallimi, birinshi ustazı Jámiyla Turdımuratova. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, qádirli ata-analar. Mine, búgin bizlerdiń xoshlasıw keshemizge kelip turǵan ekensiz, hámmeńizge usı qımbatlı waqıtlarıńızdı bólip kelgenińiz ushın raxmetler aytaman. Bizlerdiń endi qanat qaǵıp atırǵan qarlıǵashlarımızǵa tileklerimiz, Qudayım usı bárqulla usı ul-qızlardıń qızıǵın kórip, jaqsı oqıwlarda jaqsı bir nátiyjelerdi kórsetken kúnlerinde sizler menen kórisiw bizlerge Qudayım buyırsın. Mına palapanlarım endi. Awa. Sizge qarap aytayınshı. Mına, Qudayım, endigi jılı besinshi klassqa barǵanıńızda bir úlken tabıslarǵa erisip, mekteptiń altın ul-qızları bolǵaysız. Hámmeńizge raxmet aytaman. 1-iyun dep qanıńdı berdiń, 2-iyun dep mektepte júrdi. Qanıńdı berdiń, alǵıs hám Súykimli Qumardıń shákirtlerine, ılaydan tabıldıń, ullı isińe qıynalsań túsindim, qoyıp tisińe, jeńbek ushın gúrestiń, Sabır muǵallim. Degen aqılgóy kim bar, ózi iyesi kámil, óz keletin jelistirip beretuǵın muǵallimi. Eń birinshi ustazıma raxmet, sizdi qádirleymen, ullı deymen, sizdi júdá jaqsı kóremen, minnetdarman sizden baqa ustazım. Sózlegen til qatılıq, shákirt ne júregin, aqıl-násiyat úlgilep, siz adam bul oqıwshılarǵa muǵallim. Mehrińizdi ayamastan edińiz, saǵınamız sizdi, ustazım, xosh bol, súyikli ustazım. Shamshıraǵı bul keń dúnyanıń, óziń úlgisiseń ádep-iymannıń, názik saǵan basım jerge tiygenshe, alǵıs bolǵay qushaǵıńa jerdiń. Eger tártipsizlik is qılǵanımızda, erkeligimizdi kótergensiz, jaqsı adam bolsın dep bárha hámmege tuwrı jol kórsetkensiz. Mektepke qoyǵanımda birinshi qádem, biytanıs boldı sol sırlı álem, basımnan sıypalap kúlimlep júziń, kútip alǵan ediń ana ustaz. Súyikli Mısalı jıynaǵan qulaq, iyirli sózińdi tıńlaǵan qulaq, mehri dárya insan, kewliń keń jazıq, ózińdey dananı kórmedim biraq. Tabısınan quwanıp tasar, gózlegen maqseti ásir jol basar. Diyqan emes bir jılda qırmanı tasar, san jıl miyneti jasar muǵallim. Aldınan ótpegen muǵallimlerdiń ańsat esley almas. Bárshesi másláhát uslaw minneti, gúlana arzıydı sizge, muǵallim. Muǵallimge mehribansız isleń der hesh kim, ózine qanıp qoymas istiń, bilgende emes, bilimli kúshtiń bárin jumsap shákirt dep uǵasız. Raxmet, qızlarım, saw bolıń. Endigi náwbet tórtinshi klass ul-qızlarǵa, atqarıwǵa ayaq oyın. Shıpayı. Minnetdarmız sizden, ustazım. Tánin ayırmasın birewden shárt emes, adamlıq birinshiden bergeńiz, mına pán awır, jeńil de emes, ılayıqsız bar, demek, muǵallim. Ómir jollarında dúziw soqpaǵın, islediń shetlep sınaw topaǵın, perzentlik parızın ótewdi jáne úyrettiń Watan topıraǵın. Jaqsı sózge janı semirgen insan, alǵıs aytar alım, ilimpaz mıńsan, búgin júziń jaynap, bálentte tursań, shın baxıttıń iyesi óziń, muǵallim. Sen bilim teńizi, men seniń saǵań, álwan ilim menen jaynaǵan jaǵań. Sózińde mıń máni, dúrkin sırıń bar, keleshek jolbasshım, tájimim saǵan. Ustazım, sen mıslı múriwbet paslı, sen bir bólek dúnya, álem quyashlı. Atamday ulıńsań, qádiriń tawday, ózińseń jáhánniń paslı. Júzdegi kúlkińnen óssem nár alıp, bul meniń danam dep júrsem jar salıp, ármanım joq meniń, parızım ótep, qoysam ómirińe dańq-duman taǵıp. Mektepke barǵanımda birinshi qádem, biytanıs boldı sol sırlı álem. Basımnan sıypalap, basımnan sıypalap, kúlip júziń, kútip alǵan ediń, Jámiyla muǵallim. Raxmet, balalar. Endigi náwbet qızlarımız atqarıwında ayaq oyın «Shashpa ulım». Qızlar, saw bolıń. Endigi náwbette mektebimizdiń apalarımızǵa sóz beremiz. Toqsıytova Mabut apa hám de Ótepova Dilbar apamızǵa. Marhamat. Ata-analar, ustazlar, oqıwshılar, búgingi bayramımız hámmemizge qutlı bolsın. Balalarımız baxıtlı bolsın. Sol ómirden ózleriniń ómirin tawıp, bir elge kerekli bir insanlar bolsın. Assalawma áleykum, ata-analar. Mına perzentlerimizdiń búgingi quwanıshlı kúnleriniń bir gúwası bolıp otırǵan ekenbiz. Usı balalarıńızdan ne niyet qılǵan bolsańız, bári orınlana bersin. Usı balalarımız keleshekte bir oqıwlı, oqımıslı, bilimli, ilimli perzentler bolıp jetilsin. Hesh waqıtta usılardıń jamanlıǵın kórsetpegeysiz. Bayramıńız jáne bir mártebe qutlı bolsın. Raxmet, apalar, saw bolıń, sharshamań. Endigi náwbet tórtinshi G klass oqıwshılarınıń atqarıwında milliy ayaq oyın. Marhamat, balalarımız. Raxmet, balalarım. Oynaǵan ayaq oyınlarıńız qalmasın. Endigi náwbetimiz tórtinshi G klass qızlarınıń atqarıwında ayaq oyın «Qamajay». Marhamat. ata-anası shıqsın. Marhamat, ortaǵa. Viktorina alıp qoyıń. Bes ata-ana, kele ǵoy. Ul balalardıń mamaları bolsa boladı. Kózlerińizdi baylaǵan halda óz balalarıńızdı tawıp alasız. Házirgi dáwirde psixologlardıń anıqlawı boyınsha, ata-analardıń ul balalar, házir mına ul balalardıń betin uslaydı, betiniń arqasında qolın ustamaydı. Analar balalardı tárbiyalap atqanda júzine, shırayına itibar beredi eken da. Sodan keyin júz dúzilse esinde qaladı eken. Al er adamlardıń bolsa balalarınıń, ullarınıń qol dúzilisi esinde qaladı eken. Házir sizler waqtında balalarıńızǵa qanday dárejede mehir bere aldıńız, júz dúzilisinen qolıńız arqalı anıqlay alasız ba? Qáne, kel, balalar, áste bara beriń mamalardıń aldına. Kóz baylawlı mamalarǵa barıń. Kel, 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 balalar, kele ber. Ketip qalma. Kel. Aha. Basqa bala dedi me? Ha. Maǵan barmadıń ba? Aha. Bet dúzilisi. Basqa jerin uslawǵa haqıńız joq. Aha. Bet dúzilisi deydi. Kel. Kel. Kel, sen ketip qalma. Bet dúzilisi. Tawdı. Aha. Raxmet sizlerge. Al, bala, qayta bara ber. Siz kete beriń, raxmet. Kórinbey tur ma? Qáne, bermanlaw turıń, bermanlaw. Balası jayıp alǵansha turǵızıp qoya beremiz. Balasın tawmaǵansha turǵızıp qoya beremiz. Ózi joq boladı ózi, birden payda qılamız sizler. Al, isley ber, Márti. Aldıńa bala keldi. Uslap tura berme birewdiń balasın. Awa, uslap tura bermeń birewdiń balasın. Raxmet, ánekey. Ana júregi hesh qashan aldamaydı. Baylaymız keyinge. Birewdiń balası bolsa uslap tura bermey-aq qoyıń. Keldi. Aldıńızǵa keldi balańız. Balańız aldıńızǵa keldi. Bara beriń, aylanıp izli-izine bara beriń, balalar, turmań. Gezeklesip, gezeklesip bara beriń. Ernazardıń maması, raxmet sizge, ruxsat. Ernazar, ketip qalma, mına jerge kele ber. Birewdiń balası jańaǵı bolıp tursa, uslap tura bermey jiberiń. Raxmet. Kóplewi mehir beresiz degen úmittemen, eki ret degende tawdıńız. Raxmet, áne, Miyrasbektiń maması mehirin waqtında bergen. Yaq deydi. Áne. Yaq, ol emes deydi. Áne, ana júregi hesh qashan aldamaydı. qızlarımız búgin mine basqa millettiń de ayaq oyınların atqarıp beriwge háreket etip atır. Qollap-quwatlap otıramız. Endigi saxnalıq kórinisimiz Shurik. Marhamat, balalar. Если б я был султан, я б имел трёх жён, и тройной красотой был бы окружён. Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот, ах, спаси, Аллах. Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны. Zulfiya, Marhamat, Madina, Taski, Shorguli, Avatlash, Tobay, Naski. Три жены, красота, что ни говори, но с другой стороны. Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны. Капитан, султанам, ясно, тут нужна. Сколько жён собирать, три или одна? На вопрос на такой есть ответ простой. Если б я был султан, был бы холостой. Неплохо очень совсем без жены, гораздо лучше с любой стороны. Неплохо очень совсем без жены, гораздо лучше с любой стороны. Открой! Открой! Raxmet, balalar, saxnalıq ushın. Endigi náwbet tórtinshi G klass ul balalardıń atqarıwında ayaq oyın Papori. Marhamat. Bárekella. Raxmet, balalar. Endigi náwbet tórtinshi B klass qızlarınıń atqarıwında «Ayaq oyını» sep boladı. Marhamat, qızlar. Endi náwbetimiz mına tórtinshi D klasımızdıń húrmetli ata-analar bar eken, mına jerde miyman etip otırǵan jas úlken apalarımız Nıshanova Jubatxan apamızdı, Qurbaniyazova Ziyada apamız hám de Xojamuratova Ziyada apalarımızdı sózge marhamat. Marhamat, orta. Qurbaniyazova Ziyada apamız. Xojamuratova Ziyada apalarımız. Ata-analar, búgingi mine tórtinshi klasstı pitkeriwge jetip atırǵan hámmeńizge oń bolsın. Hámmemiz kishkene ǵana qızlarımız, ullarımız hám qızlarımız keleshekte bir elimizge, xalqımızǵa ádiwli, Quday bir elge elewli, xalıqqa qálewli degendey bir ata-ana qızlar bolıp jetilisse, Qudayım. Belgili bir qánigeler bolıp jetilisse, xalıqqa kerek bolıp, xalıqtıń kewlinen shıǵatın bir ata-ana qızlar bolsın, Qudayım. Mına oqıp atırǵan Jamila qızımızǵa, Qudayım, bekkem densawlıq, uzaq ómir tileymen, jumıslarında tabıslar tileymen, barlıq ustazlarǵa, ata-analarǵa, hámmesine kúsh-quwat tileymen, qızlardı úlkeytip, eń úlken joqarı oqıw orınlarına kirgizip, qızlardıń irátin kóriw hámmemizge nesip etse, Qudayım. Assalawma áleykum, jáne bir márte ata-analar. Mına bayramıńız qutlı bolsın. Mına pitkerip atırǵan qızlarımız, Qudayım, elge elewli, sawatlı qızlar bolıp jetilsin. Mına besinshi klassqa qádem qoyıp atırmız, Qudayım. Hámmemizdi jaqsı kúnlerge ushırasıp júre bergeymiz. Perzentlerimizdi sol ushıratqan qalasına tabılmasın. Hámiyshe sol aldımızda abıraylı júre bergeymiz. Jámiyla, oń bolsın. Raxmet, saǵan da kóp-kóp miynetlerge razı bolıp. Sol sendey áytewir qalǵan jaǵında aldımızda abıraylı usı balalarımızǵa hámiyshe jaqsı kúnlerde ushırasıp júre bergeymiz. Raxmet, al. Raxmet, ata-analarımız, aytqan hár bir tileklerimiz Alla dárgayında qabıl bolsın dep qalamız. Endigi náwbetimiz 4-G klass oqıwshılarınıń atqarıwında ayaq oyın «Dombıra». Marhamat, qızlarımız. Endigi náwbet qızlarımızdıń atqarıwında ayaq oyın. Yaqshı, qızlarımız tayarlanaman degenshe, mına jerde 4 G klass oqıwshılarınıń ata-analarına jáne bir márte azǵantay oyınımız bar edi shólkemlestirgen. Marhamat, ortaǵa qálewshi ata-analar kele beriń. Jáne de bes adam kelse boladı. Siz kimniń maması edińiz? Azatbektiń maması. Azatbektiń 6 kúnlik, 5 kúnlik raspisaniyesi bar, sonıń úshinshi kúnniń raspisaniyesi qanday? Neshe sabaq? Ana tili, matematika, tárbiya saat, fizkultura. Súwret. Durıs pa, balalar? Qátelesti ma? Yaqshı, raxmet. Ekinshi mamashamız, kimniń maması edińiz? Qaysı kúni dene tárbiya saatı boladı? Birinshi kúni deydi, durıs pa? Neshinshi kún? Raxmet. Siz kimniń maması? Sebaranıń maması. Besinshi kúni qanday pitanie jeydi qızlar? Awa. Bulochka menen suw ishedi deydi besinshi kúni. Qanday pitanie? Bárekella. Siz kimniń maması edińiz? Aha. Miyasardıń maması. Miyasardıń muǵalliminiń familiyası, tuwılǵan jılı hám kúni. Neshinshi jılı tuwılǵan? Familiyası qanday edi? Xojamuratov Áli. Tuwılǵan jılı? Tuwılǵan kúni? Xojamuratova emes, Turdımuratova Jámiyla. Keyingi ata-anamız Gúllalanıń maması. Gúllalanıń klasında neshe oqıwshı bar? Neshe ul, neshe qız? 27 shıǵar endi. Gúllalanıń klasında 22 oqıwshı bar. Raxmet, ata-analar, itibarıńız ushın. Endigi náwbette 4 G klasınıń qızlarınıń atqarıwında «Dilbarım» oyını. Marhamat, qızlar. qızlarımız atqarıwında ayaq oyınımız «Dilbarım oyna». Marhamat, qızlar. Raxmet, saw bolıńızlar. Endigi náwbette tórtinshi I klasınıń ul balalarınıń atqarıwında «Kim epshil, kim shaqqan» oyını. Álbette, ortaǵa shıqqan balalarımızdıń qasına mamaları keliwi shárt. Marhamat. Endi ata-analarımızdı shaqıramız. Ortaǵa mirát etemiz. Mına jerde ortada balalarıńızdı kórip turǵan bolsańız, mamashalar qasına kele ǵoyıń. Marhamat, muzıka jiber. Bir ata-anamız shıǵıp ketsin. Balańız jalǵız alıp qoyıp mına jerde shaqqan otırıp alıwıńız kerek edi. Raxmet. Ekinshi qosıq, marhamat. Bayramına balayıq. Boldı. Eki stolshik atsa, eki stolshik. Keliń, ornıńız. Esitilmey qaldı. Bir stolshik alıp taslayıq. Ózińiz beresiz. Oynaymız, balalar. Balalar, oynań, maǵan qaray bermeń. Oyna desem, Timur, keyin muzıka. Siz balańızdı qolǵa qoydı ekensiz. Otırıń endi. Timur shıǵıp ketti, stolshik alamız. Keyin muzıka. Jáne bir qosıq. Bul jerde endi ata-analarımız benen birge oynaǵannan keyin eki balamız eń keyinde jeńimpaz boldı. Raxmet, jigitler. Keyingi qızlarımızdıń qutlıqlawına Ayapbergen Jańabay. Márhamat, qızlar. Joq, birinshi qatar qızlar. balalarımızdıń altın uya ana mektebine dáslepki qádem qoyǵanına 4 jıl bolıp, baslawıshtı tamamlaǵan, tiykarǵı bilimge iye bolǵan, ádep-ikramlı, oy-órisi keńeyip, sawat ashıp, baslawısh klası menen xoshlasayın dep turǵan waqıtlarımız. Kewilde quwanısh shalqıp tasamız, bilim shıńlarına qushaq ashamız. Shaqırıp turıptı bizdi keleshek, qanat qaǵıp, alǵa qaray ushamız. Álibay Bekxojanov. Keleshekte men ilimpaz bolaman. Raxmet. Endi qızımız Dúysenbaeva Aziza. Keleshekte miliciya bolaman deydi. Raxmet. Endigi qızımız Aysenur. Álimbetova Aysenura. Túrespe? Jumabaeva Aysara. Men keleshekte sawshı bolaman. Orazbaev Mansur. Men keleshekte futbolshı bolaman. Piyshembaeva Intizar. Men keleshekte shıpaker bolaman. Sansızbaev Azatbek. Keleshekte men qosıqshı bolaman. Keńesbaeva Uldáwlet. Maratova Nesiybeli. Men keleshekte shıpaker bolaman. Biysenbaeva Gúlnaza. Biysenbaeva Dilnaza. Men keleshekte doktor bolaman. Polatov Timurbek. Men keleshekte futbolist bolaman. Mıyaqqa qara jiber. Mıyaqqa qara. Mıyaqqa qara jiber. Qara, bir, eki. Qállibekov Nurbek. Mıyaqqa qara. Keleshekte policiya bolaman. Mıyaqqa qara jiber, ya. Taralbekova Gúlnara. áziz muǵallim. Endigi máhmet muǵallimimiz benen xoshlasıń. Úzbe-úz beriń, birimlep beriń.